Davido ex-fiancée Chioma turn motivational speaker and shade Davido. Hey, hey, hey. Toyin Abraham beg Nigerians to join her in prayer as she is seriously sick. Tonto Dikeh said, "If I ever have a girl child, I will make sure her father worship her." Hey, my correct people, before I go dey tell una wetin dey shele, make I throway salute for all of una. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time when you dey come across my channel and you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime when I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, so this one na three in one video. The first one come dey come from Nollywood actress wey dem dey call Toyin Abraham. A lot of people don dey wonder since say dem no dey see am like that. She no dey dey active for many things again. You know, we no dey see her post. She no dey do many, many things again. Many people come dey wonder if all is well. My correct people, she don come out now. She don make us understand say the thing wey e make dem no dey see am ever since, when e be like say she come be like say she hide, say she dey sick all along. In short, no be say she just dey sick, say she dey for admission all along. My correct people, she talk say na now na she dey reach house, which I dey drop the video for now. Say dem just new discharge am from hospital now, when e come still be say na still manage, manage na she still dey. This na the video wey her husband sef still dey try to take dey do her this agbo wey dem dey do. You know this our traditional way wey be say dem go come take blanket cover person, come put this agbo of a thing. Na she dey do for that video. My correct people, she talk say she still dey manage and she wan make people pray for her, make people join her for prayer. She come still make us understand for the write-up wey I dey drop for una. So when she write say, this one na to make people understand say social media na just wetin dem wey be the celebrity want make we know, na im dem dey post. For the fact say she don dey sick all along, say nobody know wetin dey do am, wetin make am she no dey show for social media again. Na because say she decided to keep am private. For example, this her sickness wey she don dey sick since and she don dey for admission, she no post am because she no want make anybody know. Now when she post am, that mean say na now she want make people know. So my correct people, anyway, she no tell us wetin she dey sick. She just say make people join her for prayer. Yes, my correct people, make una drop una comment how una see am, how una think am. Make I bounce to the other side of the gist. Yes, so this one dey concern Tonto Dikeh. My correct people, Tonto Dikeh come out now, she come drop this post wey e come dey make social media dey go gaga. A lot of people no happy with wetin she post because of the way wey she take write am. She come talk say, "If I ever have a girl child, I will make sure her father worship her, teaches her love, self-love and self-worth. She would grow up knowing that all the love she needs is inside her." He say we have so many emotional women today than happy women because we didn't learn love the right way. We are this way 'cause we don't know self-love. My girl child, I can't wait to nurture you into your place. My correct people, many people no agree with that post wey Tonto Dikeh post, sake of say she say if she ever have a girl child, say she go make sure say the papa of that child, say e go worship am, go teach am wetin be the real true love, how to respect woman, how to know her worth. My correct people, many people say their belle no sweet put to say Tonto Dikeh sef for no suppose use that word when e talk say e go make sure say the papa worship the pikin, e go teach am all those things, sake of say Tonto Dikeh suppose to practice wetin she dey preach. That na wetin some people talk. While some other people talk say maybe Tonto Dikeh don belle wey dem people dey talk say Tonto Dikeh get. Now, know say rumor don dey go around think say Tonto Dikeh get belle. Say maybe e dey take indirect dey let us know say na girl na im dey for inside her belle. While other people dey talk say Tonto Dikeh say na pretender na she be, say she wey no let Chichi sef to see im own son, na you come dey talk how papa sef go come take dey worship your own daughter. My correct people, I no know how that something take connect when people dey talk. A lot of people dey drag Tonto Dikeh talk say, first of all, make e allow Chichi come dey see e pikin. Then before e go dey talk how another man go take treat her daughter wey dem never born. Say the way wey you want make dem take treat your daughter, make e still let dem still treat his son like that the same way. My correct people, me, I no too see anything bad for there. Na my way I take dey talk am so. The way wey I think am, na so I take dey talk am so. Una know say we get one prayer wey dey talk say every prayer of a good parents na make their pikin sef better pass them. Na make their pikin do pass wetin dem do for this life. Abi no be so dem dey talk am, my correct people? So me, I no know whether people dey expect whether Tonto Dike go dey pray say if he ever get a girl child, make the pikin experience wetin he experience for Shoshi hand. Shebi una know say Tonto Dike and Shoshi marriage na gbas gbos. Una know say good story no come out for inside. No be good story come out for inside at all at all. So una dey expect now make Tonto Dike make e dey pray that kind prayer for am, say the kind thing wey he enjoy for im marriage, say na that kind same thing na the pikin go experience, especially for marriages. When e be say our parents sef, our mama sef go dey make us understand say man dey panel beat woman, dem go say na normal thing. You know, man no dey respect woman, man dey make woman understand say e no be anything for this life. Na our mama dey make us, most of our mama dey make us understand say na normal thing, say na woman suppose, you know, be like that. Na so dem take create women. So Tonto Dike now dey make us understand say no. With that one, many women now dey feel say dem no be anything for this life. That is, dem no get worth, nothing good about them. So he no wan make e pikin be like that. He go first dey train am from inside house, make sure e papa sef, wey be the first man wey e know, go dey teach am all those love and respect. When e be say the thing go come dey for inside am, because they talk say charity begins at home. Before, when she don grow, she don become full adult, before she go marry the man of her choice or before she go dey date any man of her choice, she go know wetin be the meaning of true love. Than we go dey know am in the other way round. So my correct people, I no too see anything wey e bad for there. Na the way wey I take think and na so I take talk am so. But a lot of people sef no dey agree. Dem dey talk say na Tonto Dike must let Shoshi first come dey see pikin, and he must do this one, and say you wey no let Shoshi see your pikin, na you come dey talk of say self love and everything for here. My correct people, this Shoshi wey we dey talk so, una don see where Shoshi don come out one day, don even drag the Tonto Dike, say Tonto Dike dey talk say e no dey take care of e pikin, say e don try different means. See the money wey e don send, Tonto Dike send am back. See the place wey e book appointment make dem go holiday, Tonto Dike reject everything. Una don see where Shoshi come out come bring any proof like that come out? This Shoshi wey everybody sef dem dey drag for, Shoshi sef, e no too send the way wey I dey look am, because if una see am, the time wey Shoshi suppose to take send for this pikin, e no show any interest. No be now when e be say Shoshi don dey with Rosalie, Rosalie sef no go even give Shoshi that chance at all at all. No way, because the competition wey e dey ground is too much. So my correct people, I wan make una drop una comment below how una see am, how una think am say that post wey Tonto Dike make, wey e write, whether e get anything wey e bad for there, because a lot of people no agree with am. I wan make una drop una opinion, how una see am, how una think am, whether una agree or whether una no agree, or how una think am. Yes, my correct people, make I bounce to the last gist. This last one be say, I know say a lot of people dem no wan hear, but I go still talk am. Na the thing wey we see, na we dey talk. I first tell una say anything wey we see, na we dey talk. Na dem dey post am, so we go dey carry the message come give una. This one dey concern Chioma Davido. Yes, my correct people, una know say yesterday, abi day before yesterday, e get one post wey she come post. In short, since last week, Chioma dey throway post almost every day, every week she dey throway new new post. So that one come make many people dey wonder say whether she don change to motivational speaker. And the way she take dey throway all those posts, e go be like say she dey take indirect dey talk to people. Now, I no say Chioma no dey talk as people dey claim, but she get her own way wey she take dey pass her message across. You go get the message. Yes, my correct people. Inside yesterday, na she throway one post, abi day before yesterday, wey she come dey talk say nobody know wetin she pass through the time wey she break up from Davido. Nobody know the pains and everything. People no know her story. People sef, when e be say they really know her story, they still dey wonder how she fit still dey cope, say she be very, very strong woman. My correct people, many people come talk say that means say that relationship, say the thing don really finish. Because you know say since that time, na many, many people dey say na hide hide oh, that they do secret relationship. The way wey Chioma take dey write am, e dey make people dey understand say yes, there is nothing like secret relationship for there. But a lot of people, because of the kind thing wey dem dey think for their brain, that is, everybody get right to think wetin dem want. They still dey live by imagination. Yes, say dem dey do am hide. Make we leave that one for one side. So as I do that video, a lot of people sef, as I talk the something the way I take say, a lot of people, if you see the comment, na so dem dey throway insult. As if say as dem dey throway this insult, e go make you no talk wetin you see. Lady G no be that kind person. Una fit talk, e finish for there. If I see the one wey I no like, I go cancel am comot. If I see the one wey I be say e dey disturb me, e no relate to the topic wey I dey do, say na to just, you know, some people sef, dem dey say you no love Chioma, whereas dem wey dey leave comment, dem no dey leave love for there. Dem don't even dey do wetin dem dey preach. The only comment wey dem go leave na to dey insult you, to dey talk bad bad thing. Yet dem go dey preach love, you no love Chioma. You yourself start showing your love to Lady G. If I see the one wey I no like, I go suffer, clean am comot. Yes, because for the fact say you no wan listen, no mean say other people no wan listen. You no fit talk for everybody. Yes, my couple. So this one wey Chioma come still drop again now, come make people dey confirm say yes, this relationship sef, the thing no dey again. And apart from that one, my people, me I come dey think say nothing wey fit last forever for this life, because this Chioma and Davido come make me know say no be everything, nothing wey be say go fit last forever for this life. Because if una see the relationship that time when the thing dey hot, I first see am say this kind relationship wey be say Davido carry the thing for head, gba, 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 gba. E be like corn. Una know corn, eh? When dem carry corn, you wan roast corn, you put am for fire wey be say e dey fire, when e dey catch well well, you go throw away corn, put for inside, say you wan roast am. Na so the corn go make pa, pa, pa. Under 1 second, everything don brown, everything don black. But if you dey chop am, you go see say e no done reach inside. But you see that corn wey e be say you suffer put low fire, with low charcoal, you go put am, e go suffer dey heat am small small. E go take time o, but e go done reach inside. Na so Chioma and Davido relationship be. When I see the way Davido dey do the thing, kpa, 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 that time, I say, this kind relationship, e be like corn wey dem carry put for heavy fire wey e no dey done reach inside. Yes, my correct people. Now na Chioma come dey open up small small, dey talk how she dey hot, you know, wetin she pass through. She throw one post yesterday, wetin she pass through. People no know wetin she pass through. Person wey e be say relationship no break, how you want to dey pass through something? Dem go come dey post am say people no know wetin e pass through. That question na for people wey dey talk say dem dey do secret relationship. You wey be say una still dey relationship and you no wan make people know. So wetin make you come dey post wetin you pass through? People no know wetin you pass through. Me say dem get problem for the relationship, and na normal thing. Wetin make people dey emphasize, dey talk about this their relationship like this, because na celebrity dem be. And na top celebrity na im Davido be. Dem dey talk about Chioma today, dem dey drag Chioma today o, na because of Davido. The time when Davido never dey date Chioma, nobody dey talk of Chioma, nobody know Chioma. Even the fans wey be say dem wan hold your neck now, dem dey be like say dem too like Chioma. Where una dey since that time wey be say una no be Chioma fans? Why e come be say na when e dey date Davido na una come become her fans? Why una no become her fans all this while? Where una dey that time? Davido don date different girls, which I go do the video when e be say hot, hot girls, just as Chioma hot, na so all those one hot. I go do the video one time when I go get time. Nobody dey talk of any of them today. Nobody even know them. Why? Because they with Davido, they no get anything together, in the sense that Chioma finish with Davido, they still get pikin wey e attach them together. Make una dey get that one for una mind. Yes, my correct people. Then Chioma now come come out again, throw away another post less than 2 days wey e first dey tell us say nobody know wetin she pass through. She come talk say, if you can't be good to people, at least don't hurt them. Good night. My correct people, many people dey talk say that means say na herself she dey talk so. That is, somebody don hurt am. Maybe Davido get one way or the other wey e take hurt am, or e get wetin make am talk. And people talk say na Davido na im she dey shade, na Davido na im she dey take indirect dey talk to. Yes, my correct people, but a lot of people wey be say dem comment for that comment, go her handle and go all the place, go Instablog, go Linda Ikeji, go anywhere wey you like, you know, na gossip me anywhere, you go see this post don full everywhere now. Wey Chioma post, and look wetin people write for there. A lot of people, wey e write for the comment section, dey blame her, dey talk say, yes, remember say you wey be Chioma, you don first still hurt somebody. So make you no let the thing too pepper you. E dey reach everybody hand last last. The thing be like say na karma. No be say anybody dey happy put. The thing be like karma. As I dey talk am, as I see am, people go dey talk say, no be so, mind your business. They wan change the thing, they go dey insult you. Na the bloggers wey be say they go carry the thing, they go forge am, they go turn am, suit am to the way wey go make una happy. For back, they go dey laugh say, see all this mumu, they no even know the truth. Na that kind one una dey like. No, Lady G no be like that. I dey talk am straight the way wey I see am. If you like am, you listen. If you no like am, people dey wey e like to listen to the truth. Yes, a lot of people dey talk say the time when this Chioma dey date Davido, Chioma know say Davido get baby mama, so e be say that is the children wey Davido get, wey Sophia born for Davido, e still small. The other one dey for America sef, e never even reach 3 years, never even reach 2 years. You know say they still dey fresh. Then Chioma just walk into the picture. And apart from say Chioma walk into the picture, e come dey do the rest tontonre. You know, e go be like say, you know, e dey laugh them. So these same people, this same hurt when Chioma dey go through so, these same pains, these people sef, they don go through am. If you wan know how man, if you wan marry man or you wan date any man, how you fit take know which kind person that man be? Try to dig into the past relationship of that man. Make you look the way wey e first take treat the rest of his babes or the rest of his baby mamas. If he treat them well before they end up, you go know say na so your own go still be. If he treat them like say they no be anything, get am for mind say na the personality of that person na him be that one. Say na so that person go still take treat you last last. For the fact say the thing dey enjoy enjoy now, no mean say e go enjoy like that till day go dark. Get am for mind say the cane when that your bobo first take bulala those e old babes or e old baby mama, remember say they use am make parable. E still keep am for back of door. Na im be Davido and Chioma own. So all these things, whether Chioma dey pass through pain, e no dey pass through pain, or whether she really dey hurt, which we dey sorry for her in the sense that na the thing when e dey happen if relationship don finish for everybody, whether you be celebrity, no be celebrity, but she have to know say people dey when don first still pass through that same pain for her. That time she dey happy, she dey shade them, she dey do them tontonri, then they cry silently. Yes, some people dey talk say Chioma and Davido still dey, then they do am hide hide, they no want make anybody do. If e possible, because Davido like hide hide relationship. Yes, na im make am this Sophia too. Davido still dey do am hide hide. Since una agree say Davido like secret relationship, yes, make we assume say e dey do secret relationship with all of them. Una no see Sophia, make I drop the video for una. Una dey see that video so. Una dey talk say Sophia na old woman, na old woman. Sophia na old woman, e fit be old woman for age, but if you see Sophia appearance, the way wey she be, if you get brother say e wan toast this kind woman, you go tell am say make e no near am. If you na man, you no go toast this kind woman. How you wan make woman fine reach again? For more than 6 years now, Sophia never carry one man come say na this one e dey date or anything about relationship. Una talk say with Davido, say Davido talk say e no like am. Una really dey believe that one? Davido wey no dey stand by e word. See the bag wey Davido dey claim say na him mad na he buy am for that day. The day when e be say Sophia carry am come out, people dey shout. See am now. This one another video. This one no be the one wey Sophia. If you see different different dressing when she dey dress now, so this bag now. Since when Davido buy this bag now, so this bag now Sophia come dey rock. This one no tell una say Sophia still dey date, that is Davido still dey date Sophia hide. Maybe Sophia for like make dem bring am public. Now Davido sef go dey hide am since he like secret relationship. As he dey do Chioma, he go do am hide, make anybody no know. The one dey for that side go do am hide, so that he go fit dey do the whole runs, nobody go know. Since una say he like secret relationship, so Sophia could be one of the secret lover when he get. Now no see am say he dey rock the bag. If he dey rock this bag up and down, what of the car when he buy for the pikin that day for Imade? Imade no fit carry handbag. Now car he go come dey drive. Now Sophia dey do all of them for. So my people, people dey carry the matter. They won't fight Lady G. Be like say all these people, we no know them. We just dey dey here, dey entertain una, dey carry the gist, come give una. Davido no get anything with Sophia. He just say na mistake, na mistake. He come out publicly to announce to the world say na she be one of the best baby mama. Do you know what that one mean? Una know wetin that one mean? To come out in public. That is for where thousands of people stand. He tell them say she's the best mother. He buy car, he carry and give am, he take pikin, dey cover face. Una still dey talk. Make una dey there. Na so una go do, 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 do. Now see say Davido marry, Davido no dey marry anybody. Not even the Sophia. Davido, I no sure say anything like marriage dey for e agenda at all, at all. Wetin me I dey think be say Davido just dey enjoy e life jejeleje until e go born children finish. Last last, e go suffer go America, go relax. Make the fans, make dem dey scatter their self. Because at the end of the day, their children na brothers and sisters. Na im dem be, whether una like it or not. They must come together as brothers and sisters when they don dey grow. They think small small na their mama fit dey separate them when they don grow. This one don know say this one na my brother, this one na my sister. Children no get the kind mind when we get. They must come together. At the end of the day, all the fans when they carry the matter personal, wetin una go come do? So my correct people, I wan make una drop una comment if you like my video. Okay, if you know say you no like am, other videos dey when I do. The video wey be say pastor snatch person wife, when e be say e dey go viral, na plenty one dey when I upload. If you no like this one, e concern Chioma, this thing you no wan make dem talk am, go watch that one, you go see am. That one no concern Chioma. You go see pastor and his wife drama when he go snatch him member. This thing, I go see am. I dey do all those videos. Nobody dey talk put. When you do Chioma, people go say, "Hey, na so so Chioma, na so so Davido, na so just this." Whereas they dey see the title, they go scroll pass all those ones. They go come Chioma, then later they go dey accuse you. So my correct people, make I leave una for here. Oh. Make I hang the matter and the tori for here. If update still dey, I go still come drop am for una. Anybody wey be say e come throw away insult, me myself, I ready. I go suffer clean am. Nobody sef go see wetin you write. So my correct people, I go see una very soon for my next video wey no go too take from now. I beg, if you be say you like my video and na your first time when you come across my channel, I beg, make you no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime when I throw away ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And now be my returning subscribers and my viewers, God go bless una for me. I appreciate una so much. I will see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.